Kan niatnya Michael juga mau sedekah Pak Ustadz. Masa iya diambil sama mobil gandeng banget ya. Tapi kan itu si kedeng lah. Banyak ikhtiar, tawakal ya. Tapi kan kasihan Michael Pak Ustadz. Dia ayo. Pak Ustadz, duduk aja dulu. Sini. Michael pegel gitu. Hah? Kadio. Banyak bener. Buat apaan aja emang katanya. Katanya nggak ngomong apa-apa. Katanya tapi nggak ngomong. Nggak punya kemanusiaan. Ngomong tadi. Ngomong tadi. Pak Ustadz. Sini buat gua aja ATM-nya. Kagak kain gitu. Ya udah lu ikut ayo, ikut ayo. Kita nyari orangnya. Ayo. Orang kita pas ngomong. Oh, motor orang, Bang. Gua kira motor lu, baru juga gua mau gitu. Pada ngapain, Bang? Bisa di mana, Bang? Pada ngapain, Bang? Keren. Ini abang mau ah. Jadi hadeui. Dan masih bapak tega. Masih bapak tega jadi makan rumput. Masih bapak tega jadinya masukkan kaki. Aduh. Kalau anak bapak masih lapar mah, Michael bikin makan ya. Udah kok Bang, tadi sebungkus berdua sama anak saya. Udah lapar Pak. Lagian lu sih segala mau. Lagian sih kamu ada-ada aja waktu sekolah. Senyum kan? Alhamdulillah kalau emang kamu gak ngeluh. Cut.